Sensiz gecelerin tam orta saatinde göz mahzeninde söner ışıklar, kirpik diplerine saklanır hülyalar, uykunun ökçe sesleri duyulur yüreğimin arka sokaklarında. Bir an hecenin perdesini yırtmak gelir içimden, harfleri tek tek dudağımın arasında ezmek, dili atıl bırakıp bir köşede sözün nefesini kesmek gelir içimden. Ama yine yetmez gücüm kendime ve hıçkırırım harflerin lisanıyla. Yüreğimde kanamaya küsmüş bir nasır acır. Hüzzam makamında inler sözlerim. Uhrevi bir yalnızlığı kanıksar şairliğin. Geçmişle gelecek arasında kelimeleşir varlığım. Kimler okur, kimler anlar bilinmez. Üstü örtüktür acılarımı, görünmez. Sabrı işlerim gergeflere rengarenk, saatleri koştururum zamanlarda sıra. Olmadı, uykuya alıştırırım serkeş gözlerimi. Rüyana kıyam durur arsız ayaklarım. Her halinde varlığını özümser asi ruhum. Mesafeleri hiçe sayarak sadece seni isterim. Sadece seni isterim.